balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katutugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga, member KBP. Oras ngunyan, 11 minutos antes magalas 12. Halik sa News Center ng BBN TV5 asin OKFM Naga. Barreta, alas 12. Pangsendong para Barreta. Barreta, alas 12. Sa headlines, ka mga Barreta. Diyos maray na udto aldaw ni na Biyernes sa July 9. O yan mga headlines sa sa karambot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Kapitan na Rigmalos kan Concepcion nag-ako nagulpi pa ang nababangkag sa droga sa saiyang barangay. Barreta, alas 12. Nagiging pamusungon niyan sa Camarines Norte ang ordinansa na bados bawal mag-inom nin arak. Barreta, alas 12. Pilipinas naresibin na ang 1 milyon na AstraZeneca hali sa Japan. Barreta, alas 12. Tambak na patarom na kumpiskar kasubago sa laog kang prisuan duman sa Manila. Barreta, alas 12. Amerika desidido na haliuna sa Afghanistan ng mga soldados Amerikano maski pa nagpapadagos ang burumbahan duman. Barreta, alas 12. Sa Hollywood, Jennifer Lopez naglulukso sa grabing kaugmahan ta magkakabalikan na dasinda ni Ben Affleck. Barreta, alas 12. Sa NBA, Chris Paul pinagtutubunan magiging finals sa MVP. Barreta, alas 12. Yan ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barreta, alas 12. Inesendong para barita Berta de los Martires ngunyan sa detalyes kan mga bareta antes kan bareta sa lado lokal. Mahulabyog na muna kita duman sa Amerika. Ini pinag-arabangan ang tungkol sa NBA. Natapos na ang Game 2 sa finals kan NBA. Gumina namang giraray ang Phoenix Suns kontra sa Milwaukee Bucks. Ang score 118-108. Kaya ngunyan ang score duwan ang gana kan Phoenix Suns. May panggana ang Milwaukee Bucks. Barreta, alas 12. Pinag-uurlayan ng ngunyan sa mga media network sa Manila, sa ibang parte kan na Pilipinas, maging senterong Kabikulan, ang magayon na ordinansa kan Camarines Norte LGU na ipinapangalad sa mga bados ang pag-inom nin arak o anuman na klase nin arak takon madakop. Ini ariston, aferkyan susugo ng sindang mga mister na yuan mag-asada, maggabi, maglinig sa mga kaduduutan duman sa Camarines Norte. Tinawana na importansya kan Camarines Norte government ng arak na kakaraot sa salud kan umboy sa tulak kung kaya dadakupon ang mga bados na nagiinom nin arak harus mayuriya kan mga banwaan duman sa Camarines Norte
Pinag-welcome ang nasabi ng ordinansa ninuli tagulping mga matatagasan payo na mga bados na nagbibisyo pa sa pag-inom nin arak. Magigirumduman ng Camarines Norte, igwa ni inabot na trust sa indang pagpapalakaw, inyan tungkol sa salud. Magigirumduman sa enterong Kabikulan ng Camarines Norte may pinakakadikit na kaso ng COVID-19, ninuli ta striktong maraysinda na mapakusog ang immune system kan mga taga Camarines Norte. Barreta alas 12. Mientras tanto, sa lado nasyonal na muna, pinapaubaya kang Interagency Task Force o inabo na IATF sa mga local government units ang desisyon kung gusto nindang gibon requirements pamanggiraray ang RT-PCR test result sa mga incoming travelers. Iniaan na pinal na napagkasunduan kang IATF EID sigon kay Health Secretary Francisco Duque III kasunod yan kan sa indang tiripon kasulmang July 8. Kaibanan ang pira sa mga opisyal ka mga lokal na gobyerno magigumduman na day palang naloy kadakol ang naribong sa direktiba kan IATF EID na day na kaypuan ang RT-PCR test result sa mga fully vaccinated na mga biyahero. Inalman ini kan pirang opisyal ka mga lokal na gobyerno dahilan para liwat na pag-urlay kang IATF EID sa ngunyan, malinaw na sa pinal na desisyon kan IATF na ang mga lokal na gobyerno na ang madesisyon kung gusto panindang gibon requirement ang RT-PCR test results sa mga biyahero na malawog sa sindang syudad o probinsya o bagaman banwaan. Barreta alas 12. Oras ganyan na 3 minutos antes magalas 12 ang oras sa tudyan sa kanambot kang Cabral Bicolandia Supermart da DMSQ sirman kang original na Master Square. Dakulang tabang ang MRF sa Barangay San Pablo, sabi ni Kapitana Felices. Dumanyan sa kaibanan dyan si Ernie Marfil. Dakulang bagay sa Barangay San Pablo ang Material Recovery Facility ninulita mabibiya ang kanilang mga taga-barangay matapos na sindaan inot na taon ng prioridad na makapagtrabaho sinambit ng planta o ang Material Recovery Facility. Inambag taon doon ni Kapitana Chiding Fileses ang kapitana ka nasabing barangay matapos na magpuunang mag-operar ang MRF as in mag-arandar na ang mga makinarya na mga ginagamit tanganing mulinohon ang mga plastic as in man ang mga biodegradable na material na piglalawag sa nambit ng MRF. Sigun ni Kapitana Chiding Fileses, nagkakapiranan mga taga San Pablo ang nagatrabaho na igdi asin haran ni sa residensya nakakapuli-puli asin man dahil ng gayong dakol na gagastusun pa sa pamasahe ninhulikan bagay na ini ang sinambit na nga planta nagrahe na ninhulit sindam inot ang mabibinipisyo. Nagsiguro man subot ang alkalde kan Banwaan ni Libanan si Mayor Bernard Brioso na mayon parong o kaya ang dadarong din mga materialis ito yung mga buti asin iba pan mga mapapasao na bagay kabalin ang plastik na mayon parong kung gaya man peligroso sa salud kan mga taga nasabing barangay dinhulikan bagay na nagpasalamat si Kapitan at Chiding Mayor ninhulit na nagbisita ng alkalde asin pigpo na operasyon kasi nambit ng planta na magiling asin magibo ning hollow blocks kabalin naman ang mga bricks na pigigibog di o finished product kan sinambit ng MRF tanganing idagdag na produkto sa sinambit ng barangay kan San Pablo. Yan ang update report sa OKFM TV5 Naga. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, nasa kustudya na kang San Juan Municipal Police Station ang duwang pulis na naaresto kang Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o PNP IMEG ninulima sa panlulupig paggadaan sa Sarong Daragita sa Ilocos Sur. Ininapabarita sa interong Pilipinas kan sarong taon ninulima sa makangirat na mga pulis ng lupig ng babae kan ang babae magsumbong sa pulis pagluwas sa ipatura binaradil kan pulis. Sa report gikan sa IMEG spokesperson Major May Cunanan, kasulma kang inaresto ang mga suspek sa barangay Banwar, San Juan, Ilocos Sur sa Bisakan, Warren do Bares sa kasong rape asinman murder.
Pinagbiston mga inina sinda Staff Sergeant Marawi Torda asin Staff Sergeant Randy Ramos na inutlang pinagtanggal sa serbisyo. Hulyo kang nakaging taon kang badilon kan mga nakamotorsiklong pulis ang 15 anyos na daragita na biktima ni na nagreklamo lang sa police station matapos hindang lupigan ang kaibanan sa iyang pinsan. Nakatala niya tubang sa korte ang duwang pulis para sa sindang mga kaso. Matatandaan ang daragita kan magsumbong sa ipatura. Ini pala na ikinanggot kan duwang naglupig na pulis kaya kan magluwas sa ipatura, binaradil ninda. Alagad ang mga pulis na abistuan, asin ngunyan, nagkadarakop na sinman sa sangatana ni na asunto. Barreta alas 12. Bareta pa sa lado lokal, personang may kinakampang ning kasong pagbalgar sa PD 1602 arestado dumanon sa Tigaon. Ang detalye sa Kihila de la Cruz. Dahil sa sakit ka na panahon sa mga na may kinakampang na mga problema sa COVID-19 at sinasakit kang pagbuhay, kaya ang mga kanya-kanya mga padre di pamilya ay nakikipagsapalaran sa pagsusugal, partikular na ang pagsugal sa padikan mga patupada. Alagad kung sila nakakadarakop na kulang problema kang pamilya, yan talagang gusto na rin awad-awad na pangpiyansa ang mga kapamilya kayo ni sa Banuaning Tigaon, Camarines Sur, pinag-aristar mga bandang alas 8:30 ng paghapon kasud na sa Zona 1 kang barangay tinawagan na Tigaon, Camarines Sur ang persona ni Joel Palacio IRK kung sa anisang para umasin na mayago masin residente kan sinambit ng barangay. Ini sabi sa kan warrant of arrest na pinag-isisaya kan korte sa pagbalgar kan Presidential Decree 1602 na kung saan Judge High Honorable Judge Celso Cueto ang presiding judge ka nga 7th MCPC Tigaon sa 5th Judicial Region kan Tigaon, Camarines Sur na may pitsang July 6, 2021 nang pinagre-rekomenda na piyansa sa para sa sayang temporaryong libertad nakakalaga ng 30,000 pesos. Ang akusado, anyaw na ngunyan nakadetini sa ipatura kan sinambit na banwaan. Action Barreta sa OKFM PBN TV5, Iniman Sid de la Cruz, gusto ko okay ka. Barreta alas 12. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsold ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Chengson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga, barato digdi. Chengson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19.
From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pagadiban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Otso minutos makagyang alas 12 na pagkaudto balik sa pagbabareta sa lado nasyonal. Inanunsyo kan Philippine Coast Guard na mayong na monitor na oil spill sa banggaan ng sarong cargo silman foreign utility vessel sa South Harbor Anchorage area sa Manila bandang alas 2 sa Jesnin Maagaon kanakaging Huwebes. Sigon kay PCG spokesperson Commodore Armanda Balilo, maabot sa 3,000 litro ning diesel ang laman kang MV Pawalan na Pearl o baka MV Palawan na Pearl. Sakali man subot na magturo ini, mayo pa ning dapat na ipagadit ninulita ini ordinaryong diesel sana sa oras naman na magturo ini o magkupsit. Sinabi ni Balilo na ini madidissipate sana sa init kanal daw o dahil man sa kusog kan alon. Napagaraman na nagtama ang vessel sa inutan na parte kan cargo vessel asin man masurting mayong napahamak sa nasabi ng aksidente o banggaan ng barko duman sa Manila Bay. Barreta alas 12. Panago sa pagbabareta, nagagad-maning paumanhin ang World Bank in koneksyon sa sendang report tungkol sa maluyang performance ng mga Pilipinong estudyante. Ini matapos naman na hagadon mismo kan Department of Education na magaganing paumanhin ang World Bank ninulimas sa nasabi ng report na subot nakakainsulto asin nakakapasupog sa Pilipinas. Sa sarong statement sinabi kan World Bank na day tinutuyong amay na napublish ang nasabi ng report asin bago pa man nagkaigwaning bastanting panahon ang DepEd na makapagtao kan sa indang inputs o bagaman paliwanag. Ninuli sa pangyayaring ini, temporarily muna na sa indang pinagali sa Senang website ang nasabi ng kontrobersyal na report. Nakipagkoordinar naman subot sindaki Education Secretary Leonora Briones asin nagdalaom na sinda na day madulugtaan ang sa indang dialogo sa DepEd sa mga opportunity asin man challenges sa sektor kan edukasyon sa Pilipinas. Magirumduman na sa report kan World Bank na pagtuyaw na 80% kan mga estudyante sa Pilipinas anday man lamang daan nakakalaog sa minimum level kan expected proficiency. Barreta alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, nasa ultimong pwesto subot ang Pilipinas sa listahan kang pinakaligtas na nasyon sa kinaban. Sigon sa International Monthly Magazine na Global Finance Safest Countries, ibinasi ang ranking sa tulong factors
arugang war and peace, personal security as mga natural disaster risk, kampali na ang peligrong darakan COVID-19. Ginamit subot ninda ang datos gikan sa World Economic Forum and Global Institute for Peace. Igwasubot ning 14,899 ang naresibi na puntos sa nasyon na nagkakag sa ika-134 lugar sa irarom kang Bosnia, Herzegovina, Nigeria, Guatemala, asiman Colombia. Ang mga nasyon na subot na ini, igwaning civil conflict asin igwaning halangkaw na peligro gikan sa natural disaster arugang Pilipinas, Nigeria, Yemen, asiman El Salvador na napareport na may hababang kaso ng pagkaganan sa COVID-19. Nanginot naman ang Iceland sa pagkakasalbar na nasyon sa enterong kinaban na sinundan kan Amerika, United Arab Emirates, Sirman kan Qatar. Barreta alas 12. May nagkukontak sa cellphone dyan sa studio, piling nga tabi. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels.
preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Oras ganyan na 17 minutos makagyang alas 12 na pag-auto padagos sa mga aksyon na Barreta sa OKFM, Barreta Lokal, Kapitan Rigmalos, aminadong gulpi ang mga naimbwelto sa droga sa sindang barangay. Ang detalye si papabot ni Carlo Baldosa. Aminado si Kapitan Ruben Rigmalos sa dakulpang mga nag-iimbwelto sa illegal na droga sa barangay Concepcion Pequeña. Basado man misin mga nasaabot na impormasyon sa opisyal na haliman sa komunidad. Sa nangyaring bypass operation sa bagong alas 8 ng pagkaaga sa Magtito Compound kung saan pinagbagay ng buhay. Ang target sa operasyon na sa Alvin Palay Faurilio, 40 anyos, kang kinalansang sa Nagpeta Camarines Sur. Makalis na magtumang sa mga otoridad, patunay sa nainina dahil pang mga taga-Concepcion Pequeña ang nasirkulasyon pa sa illegal na droga. Mentras tanto sa hindi mong pag-search sa lawas ni Pala, wag nang ginamit na bypass money isin sa sosay na may lawag ng dito burin Shabu. Siring man sa naptide plastic na may lawag kan kaparehong droga na pinabakal sa tindog na pusher buyer. Yan aksyon dara sa OKFM was TVN TV5. Ako si Carlo Baldo, sa gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Panago sa pagbabareta, nagpakuna sa 60 katao ang nasumpungan naggadaan sa nagabang 12-story na building naman sa Surfside, Florida. Sinabi ni Miami-Dade County Mayor Daniela Levin Cava na igwapang 80 katao ang daay panahiling sa duwang semana matapos ang pagkagaba kang Champlain Tower South condo naman sa Florida. Ang nasabi ng payag matapos na ilipat ninda ang operasyon sa search and recovery gikan sa dating search and rescue. Naglalauman si Surfside Mayor Charles Borquet na mailing ninda gabos na mga natambunan na biktima. Magirunduman na gabaan na building duwang semana na ang nakakalipas kung saan sinasabing nasa 150 katao ang nai-report na nagkatarambunan. Barreta alas 12. Mabareta kitali duman sa Manila sa aktual na obserbasyon manlain-lain na klase ni mga patarom ang nakumpiskar sa laog kang prisuhan kang Manila Detention Cell. Ang detalye sa pagiman ni Darius Biquillo. Manlain-lain na patarom ang nadiskubra sindagos ng kinumpiskar kan mga tauhan ni Manila Police District Director Leo Francisco sa mga presonerong nakakulong sa Manila Police District Detention Cell. Ginibo ang pagpurungkal kang kapos na makagamitan matapos makabot sa karaman ni Manila Police District Director Francisco na igwang mga itinatagong kutsilyo ang ibang mga preso, kaya tulos na inorderan at sa iyang mga tauhan na magsagipon niya paghalughog sa gabos na lugar sa naog kang nasabing detention cell. Sinabi pa kan opisyal na mailikay sa pwedeng kagadaanon ang sarong preso oras na magkaigwanin na burulyada ang mga presonero. Arog kang nangyari sa naog kan New Bilibid Prisons sa siyudad kan Muntinlupa na nagkaigwanin sa raksakan sa naog kan presohan nakadakol ang pinawian ng buhay at sinagkarulugadan. Dinagpakang nga pamayukan Manila Police District na sendang iistriktuhan na maray ang mga bisitang nagdadalaw sa mga presonero sa Manila Police Detention Cell na tagarin sa Nangday makalusot. Ang mga patarom asin illegal na droga na itinatago kan mga nangungumusta sa mga nakakulong na presonero sa Manila Police Detention Cell. Yan ang action report sa OKFM asin man PBN TV5. Darius Biquillo, gusto ko, okay ka.
Barreta alas 12. Padagos kita sa pagbabareta, paki-verify kung nasa linya na si Jeff Pasubilyo dahil nagsisignal sa iyang headline. Desidido si US President Joe Biden na tapusin na ang gyera ninda sa Afghanistan kasunod ini sa pagpuli kan mga soldados na Amerikano na nakasign sa Afghanistan. Sinabi kanin na bala na subot ang mga namamanuan sa Afghanistan na magdesisyon kan sa indang futuro. Pinaglalooman kaya na sa pag-abot kang bulanin Agosto 31, dagusan nang nakabalik ang mga US soldiers sa sindang lugar duman sa Amerika. May piramandaang mawawalat sa nayong maalalay sa imbada silamang pasilidad kan Amerika na masusumpungan pa sa Afghanistan. Kan magpunang magharali ang mga soldados Amerikano duman, nakabulo ang mga Taliban kaya sigang pambomba, sigang pangsakyada, asin nagagrabe ang kariribukan sa Afghanistan, alagad maski nga ni sigang burumbaan duman, sabi mga kan Amerika, bala naman sindang mag-cover, makipaglaban, sinda naman ang bala kan buhay ninda duman sa Afghanistan. Barreta alas 12. PSA Camarines Sur padagos sa pagproseso ni National ID. Ang detalye siyang ki Jeff Pasubilyo. Nagpapalagos-lagos ang ginigibong registration kan manibabang mga satellite offices kan Philippine Statistics Authority sa interong mga munisipyo kan probinsya kan Camarines Sur, Kabalipaan, Ciudad kan Iriga. Yaw nangunan sa ika-121 aldaw ang ginigibong registration po na i-roll out ka na PSA ang pagparehistro para sa National ID. Average na 4,800 hanggang 5,000 na mga application na naipoproseso nila pero inako ni PSA Provincial Manager Clemente Manaog na kulang ang sinambit ng turnout kan mga nagpaparehistro. Ani ba kaya nagdudwa-dua asin na daibasang na minadulok sa mga opisina kan PSA daw nga ni nakaposisyon na sila sa manibabang mga munisipyo kan probinsya kan Camarines Sur. Sa average, sa agad gutan nila ng mga 6,000 kanal daw ang sandang maproseso sabi pa ni Manaog. Piglinaw pa kan opisyal na Mayo nin ginigibong pagrehistro sa National ID sa Laugan, Ciudad Ganaga, ninulikan nakabanderang MECQ sa syudad. Uyang parte kan mga payag ni Manager Clemente Manaog kan PSA. Nasa ika-121 days na kita. Una mag-roll out kita kang National ID system dito sa Camarines Sur. And sa ngunyan, igwana kita ning nakatapos sa step 2 na nasa 588,000 na individual. Sa interong taon, ang target niya to nasa 1,300,000. So, igwa pa kitang natutulog na sa 700,000 na ekuhan i-rehistro sa National ID. Dahil man ini matatapos ng mga taon, sagkod na igwa pang dahil na ID-han, padagos lang ang PSA sa pag-rehistro kan mga tao para mag-igwa ng mga ID. Parte yan na naging mga pahayag ni PSA Manager Clemente Manaog sa entrevista kan Aksyon OKFM kasubago sa programang Jeff and Ron Todo Aksyon. Yan ang dugang na bareta sa lado lokal. Para sa OKFM asin na PBN TV5, inipuan sa indong action man. Ako po si Jeff Pasubilyo. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Padagos sa pagbabareta sa lado internasyonal, inaarampak ang mga kapupulisan sa Sweden kumpiraan nagadaan sa pagbagsak ng eroplano. Sinasabing nagbagsak ang sarong day pa marama na klase ng eroplano pirang minuto matapos na ini mag-take off sa Orebro, Sweden. Inot na nakuha na ng impormasyon kan mga autoridad na iguang siyam katao na lunad sa nasabi ng nagbagsak na eroplano. Naggigibunan ng rescue operation ang mga autoridad duman sa nasyon kan Sweden. Barreta alas 12.
Sa Hollywood, sa pinakaprimerong pagkakataon, direktang ipinahayag ni Jennifer Lopez na siya nasa best time o grabing kaugmahan. Inininulima sa tao kang ulay-ulay na magkakabalikan na sinda ni Batman star na si Ben Affleck. Sigon sa On the Floor hitmaker, aram naman niya na kadakol ang nag-aaram tungkol sa sayang buhay. Bagaman day niya direktang pinagsabi ang pagsuway nindan ni kan atletang si Alex Rodriguez na sayang Rick's ex-fiancé. Alagad mo niya na magkakabalikan sila ni Ben Affleck. Pinagtugaan ni Jennifer Lopez na grabe ang sayang kaugma na harsuli siya napapaturog asin grabe na ang sayang gama-gama. Barreta alas 12. Sa NBA, ngunyang pasana, ulay-ulay na ang matanog sa kinaabaning basketball na naabante sa mga pinagpipilian ang pangalan ni Chris Paul na manggagana sa NBA Finals Most Valuable Award. Maging sa mga pustahan sa mga sugarol sa Las Vegas, nanginot na si Chris Paul na pinagtutubudan iyon magiging MVP. Barreta alas 12. Ultimo sa NBA, sa laban kasubago sa Game 2 sa NBA Finals, gumina namang girare ang Phoenix Suns kontra sa Milwaukee Bucks, 118-108, kaya ang ng score 2-0 pabor sa Phoenix Suns. Barreta alas 12. Yan mga preskong Barreta sa Barreta alas 12, nakibanan sa newsroom si Jeff Pasubilyo. Sa Manila, nakibanan tama si Darius Biquillo. Si naman sa field, sinda Carlo Baldosa, Hil de la Cruz, si naman si Ernie Marfil. Inasindong para Barreta, Berta de los Martires. Barreta alas 12. Iyan ang mga katiripunan ka mga Barreta lokal, nasyonal, showbiz, asingkarawan sa Barreta alas 12. Barreta alas 12. Barreta alas 12. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our Learn As You